Wah, dia sing ada dia mau beli ngayasan, apa mau dia? Kala sakéwala, yén beli dari punyan beringin, ritatkala yén arya beli masih di nasional, kalau jani ada penjajah, dan merdeka di Indonesia. Kan nomor dua begini, persatuan Indonesia kan beli masih ada punyan dia, persatuan punyan dia masih ada. Nah, oh, di nasional. Di nasional kok gimana? Itu kalau lah, beras ini kate sate, apa mau beli sate? Mau punyan beringin apa kate sate? Masih. Masih kalian kalau nih. Yang jani dia ada yang beli di jani, yang beli kan beli yang pendrive dan bikin terus semua. Dan kalau terus semua, kami bilang itu jadi beli kita coba dong, ada yang ini, ada orang yang ini, ada banyak-banyak. Dan kalau yang ini, kumpul yang lagi belum jahit, maka ada orang yang besar, itu kita mau pakai begini kok. Angel beringin. Salah ada nak cekal, angel beringin. Apa ngerti angel? Gesek dia sama jualan apa ngerti? Mati di dalam kita, mati di dalam kita, kalau naik perusahaan, gesek dia apa ngerti? Yang dia dapat korban dia. Dan begitu kan. Nah, ini Cina, bukan kalau bukan Cina, dia. Soalnya, Jawa saja, tinggal jadi. Cara benar itu, oh, jadi kecil. Menyambut buka sempit. Yén pun, beli pun, campur sing pun. Udah pun, marah-marah. Nah, yén paman pas nganjuk, Pak. Jelé melah, ada di gelah né, wah, jumlah gelah né, Gusti, paman, paman. Kéwala, apa ngané jani, ayu baya né. Mapan prasida, paman, ya, lalu, semangat, pendatangan, napak, diajak gelahnya, paman. Yo, ning lanang lademan, to pinaka cihna nyén subakti paman. Nah, jani ada nyén bakal bawa sang paman. Lah, nyén paman. Apa paman itu? Nggih, sampun, sampun. Tapi saya mau ini. Nah, patut pisan Ratu Agung, yén kamanah antuk titiang, sajeroning pamargin Palungguh Cokor Déwa patang atan ngadeg Palungguh Rajana, ngentosin ajeng.